Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Mungkin hari lu mungkinan bener bacaan lu. Masya Allah. Iya. Bener ya? Benar. Ya walaupun masih belepetan dikit-dikit, ya namanya masih belajar, ya enggak. Ntar lama-lama juga benar. Yang penting lu punya kemauan buat benar. Ya. Ini Pak Kiai Semprul. Ya. Pak Kiai Semprul kenal sama Ubay kan? Ubay yang badannya banyak buat batiknya. Pakai batik mulu. Iya. Jadi dia Nah. kan baca Qurannya belum bisa ya. Masih pada belepotan. Oh, dia mau Huruf juga kagak kenal sama huruf. Sama huruf kagak kenal. Iya. Iya. Lo sama Alif aja di halo, dia kenal dia. Iya, tapi emang udah mau bener dia. Mau dia mau belajar ngaji, mau belajar sholat. Alhamdulillah. Sholat juga dia nggak tahu, maghrib berapa rakaat, isya berapa rakaat. Dia pengen banget belajar ngaji. Nah, jadi yang begitu-begitu tuh do yang kita rangkul. Oh iya. Iya. Kalau yang udah di musola, di masjid udah bener semua. Nah, yang begitu-begitu harus kita sentuh. Ya, kan dia ya kan dia malu ke masjid, ke musola. Nah, iya, dia malu. Makanya nggak apa-apa dah temen-temen lo. Gua bagian gua yang ngajarin, yang kayak lu pada dah bagiannya. Ya. Iya, siap. Nggak ngapa-ngapa, yang penting dia mau. Oh, gitu ya. Ya kan begini, Doy. Pada dasarnya manusia itu kan fitrahnya Islam lahirnya. Iya. Ya, alhamdulillah dia udah kembali sama fitrahnya. Oh, ntar kalau gitu kalau ketemu si Ubay saya bilangin dah. Ya, iya. Karena sih sering lewat ya sini. Jangan digedegin ngomong gitu mah. Lah, Ubay noh. Gimana? Gimana? Bay. Sini lo. Pas banget ini. Lu ada di sini, Doy. Iya, gua lagi belajar ngaji. Hah? Lagi belajar ngaji? Iya. Ah, Semprul. Perlu dipelajarin, Bay. Lu lagi belajar ngaji? Iya, lu kan katanya mau belajar juga ngaji. Gua lagi pengen banget itu belajar ngaji. Ya ini pas banget. Gua udah kelar. Sekarang udah di jalan pakai Semprul. Oh, lu udah kelar ngaji? Iya. Lu udah sampai ayat berapa? Panjang dah pokoknya. Udah panjang? Nggak sanggup lu. Ngaji mah nggak boleh panjang-panjang. Lu apa? Ngaji yang bener, masa lu ngaji panjang-panjang? Nggak boleh. Lu masih bisa. Ah, ini aja lu. Ah, udah lah. Lu belajar ngaji deh sekarang lah. Gua juga pengen dengerin gua. Udah. Udah sampai mana lu? Mohon maaf nih, Pak Kiai Semprul. Saya mah emang orangnya begini apa adanya saya mah. Ah, lu kagak salah apa-apa, nggak dosa sama gua ngapain minta maaf. Iya, saya pengen belajar ngaji. Ya. Kira-kira diterima nggak ya? Lah, oh, wah, lah orang mau kebenaran mah tentu aja diterima. Ya Allah aja nerima. Iya. Lu bener kan nih? Lu? Iya, benar, Kiai. Iya. Sekarang kita belajar dulu ya. Iya. Kita dari Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nah, sembahyang itu yang paling penting Fatihahnya, Bang. Yang paling penting kalau sembahyang Al-Fatihah. Fatihahnya bener kesonanya nggak ngapa-ngapa. Biasa. Iya. Kalau Al-Fatihahnya jelek ya kagak diterima. Kalau Al-Fatihahnya jelek kagak diterima. Iya. Lu tahu ayat pertama Al-Fatihah? Ayat pertama enggak. Tahu, Doy. Lu tahu tuh. Doy, apaan, Doy? Ba Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Jadi sekarang belajar baca bismillahnya dulu ya. Oh, iya. Kita mulai ya. Iya, Kiai. Mohon maaf, Kiai, ya. Iya. Saya ngomong gini, Kiai. Iya. Udah, saya emang jalanan. Iya. Kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Udah benar. Udah benar. Tapi kurang. Oh, kurang? Iya. Iya, gimana? Ulang lagi ya. Ulang lagi. Dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Oh, begitu, Kiai. Ya, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana Kiai? Udah bisa ya? Udah bisa Kiai saya. Lumayan. Bukan kalau udah bisa saya mau ngajar anak-anak kalau di jalanan. Jangan dulu. Lah emang apa? Ntar dulu. Ntar anak-anak mau suruh kemari biar belajar bareng. Ah iya Kiai, iya. Ini sekali lagi ya. Iya. Kuping lu fokus. Siap Kiai. Konsentrasi. Siap. Iya. Biarin yang lain mah jangan dengerin ya. Ntar gua baca, lu baca. Jadi gua transfer ilmu gua dulu sama lu, biar lu bisa. Oke. Iya. Bisem. Salah Kiai, salah. Nih dengerin saya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu. Kenapa jadi bisa itu? Kan Kiai yang transfer. Iya. Ilmunya. Jadi gue yang tolol. Alhamdulillah. Amin, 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 amin. Besok datang lagi ya. Iya, insya Allah. Temen-temen ajak kemari. Siap. Ya.